Салам алейкум, Кегел халқы. Сіздерді зор жаңалықпен таныстырмақшымын. Кегел районында жаңадан ашылып отырған Нұр құрылыс компаниясының қызметлерін көрсетіп өтпекшімін. Нұр құрылыс компаниясы міне осындай ажайып түрдегі өзінің той мәресімдері үшін декорациялық қызметтерін ұсынады. Құрметті Кеген халқы, егер де осы декорациямен шұғылданбақшы адамдар болса, Нұр құрылыс компаниясы осындай декорация безектерін сіздерге бюро пәтерінде істеп береді.